Kwcham MLA chalangnairokno Koromsora constituency amchaini lukurok mwkhang siniya phano beser basar kamio luku adongrok sogwiya phano 2023 bisini Kerong kok chaptokni chongbario Koromchorao Tipra Mothani wngwi batai kwplai wngnai Young Dynamic MLA Paul Dangsono lukurok tabuk twrwk twrwk samo manwi belai hamjakmung riwi tongo, kha phorjagwi tongo. Aboni logi logi talbrum salbrumno Koromsora amchaio jwngjal cherwi naimani logi logi lukurok bai dadak sidak malaibo kok sawi tongo. Abo hai kheno Koromsora amchaini lukurokni kok uansugwi sak ham tang bedek kisa kebelma bai kaham saknaini sep rinani bagwi tang bedekno hamkrai khlaina bagwi hasteni sak ham tang bedek twijak eba montri okra Professor Doctor Manik Sahano koimung yapharkha MLA Paul Dangso.